أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله سيدنا وحبيبنا وقدوتنا محمد. اللهم صل وسلم عليه وعلى آله وصحابته أجمعين. Kwezi wananya, mwafanyia le turu na uhudhuria harumwa umparo wa parana pvanu. Kwezi, Monsieur le Doyen, président Conseil, ikao, eka tsi upara heli dzina ilo, ne qualité iyo, ya kungu ndo kifia wananyasi, makandida ikao, wakao na harumwa zihelezo ho rais wahe 14 février, wa 14 janvier, tarehi ndzinu. Wananya ikao mkahwenda harumwa zimbwana également zaho gouverneur. Wananya waheze janibu za siasa, ikao ndo rapatana pvamwedja harumwa mbwana za siasa inu, mida, oliho apvo mvumbu wananyasi wahe G10. Ngeri djeri tsanganyehe ni wananyasi wahe Front Commun Élection. Ni wananyasi ikao wadja wangaria zimbwana za siasa zinu. Usiku wa leo inu ye APSI, Alliance Politique pour la Sauvegarde des Institutions, ihundrana na ye furaha ya humkaribishani udahoni hunu. Mdjulize ukaya ye kaida yahatru, haini mwaha eka ngarikurubiyao ya Ramadhani, si ufanya mna retraite, dja ridjisuali, ridjiuzisa, riono ze falki za siasa ikao ladhimu rizipve uso. Halafu, rikaudja redjeya ada yahatru iyo. Usiku wa leo inu, rifanya hazi wanantsi wanu, leo ngarijumlisha wanahazi wanu. Wenge karidja djodjuwa, rihundre bahati yaka umwaha unu rikaya nasi na wananyasi wendji, riwana mbwana yaka ndziro, ridja wakati unu, ye mbwana yo kedjaziya sha ngendeleyao, ike ngasina zahatru za ufikiri ke karidja ratsanganya pvanu, ramba mbapvi. Rahundrana ne jitihadi mdru zitini yazo pvatru, ili ritsanganye pvamwedja sontsi, ye mbwana raipva uso yontsi, ya ukaya mpaka yentsi inu iredjeyi harumwa mkontsi wa ustehi sharia, harumwa mkontsi wa demokrasi, harumwa mkontsi wa gouvernance ndrahafu, harumwa mkontsi waheze unafasiya wa udjitamka, wa ufanya siasa, wa ufanya hazi. Unu he mbwana ndiyo ndo raipva uso sontsi pia. Ridjuwao ukaya mbwana iyo ngiyo na pandzo, ngandzo iwano ha pandzo djindji, karidjo ndiswa baha ishwe ke ngaridjo ritala zuzu mbapvi ke, kari mparani, mwadja pvo, mwashuhudia, mwaraencouragea, mwaritolea ze dua, mana izo dua ritolea nao sontsi ridje dungane ya mdomo. Wananya, ye APSI handani, ikandza ishelezeze uka unu mkontsi ikao uzalihani ha 2008, ikao utsanganya kiasi ya parti 13 wakati iyo, iyo ni mana he alliance, ili wakati uwo, ye hamu rakanayo, ndo huwana pvastehilwa emishindji ya daula yakaya, ya ihantsi ukaya ngapvo daula yapvo dju, e Union, ngapvo ne daula yahe midji djengwa he zisiwa, ngapvo ne sharia shendesa owandru wao harumwa mdungano hao. Ye hamu rakanayo ndo ukaya eka sharia ngisho, ngena shirumiwa shitehilwa. Na si rikao hisi ka e sharia isho, shika urwaliwa, shika ugadwa, iyo ni mana rahimse mwalimu. Le pandzo lipviri djindji, izo mbwana za siasa, kazidjo ka kazidjo badiliha no zenga suala. Leo eka zitaraifanya ndo ukaya, e APSI, ila suala ya fédération ya alliance ya ze parti, isa idépasseha. Wenge renge azima ukaya, ngilazimu wo, pvanu hata udjo honda, yo, o mwezi wa Dhulhidji, wasuli daraja ya congrès, ya huninka ya APC surwa, ikao ndo iyo, ngo usiku wa leo inu, itsike yo fédération sha, ke yo parti ya hantsi, djumwa mishindji ya parti ikao ngedjidjengao. Mwenza, apvo imana ra mwizo, djudju karaka na shwa zinu radjine, rambe ke ngana ritsambaze. Rende radji tsentsemu harumwa parti zinu radjine. Sha rihundru kapvo, ngarilatso maratha ya mbwana, raziwana. Naribakise marasa yao, ridje dorenga omtsango uwo ritsanganya ndasi, no wandru wasa tsena ikao ngwao harumwa zibwana za siasa. Iyo nde constat handani ikao ndo rifanya. E constat ya pvili, ndo ukaya e APC yo handza, tsena yo handza hakuu hodjihundra harumwa mbwana za hao na wananyao. Nanga mwisho randzi hutsozalihane, itsozalihane harumwa mitsanganyiho ya parti na parti, yo renise mbwana. Sha ridumu nda yapvo. Haize tarehi zahatru zontsi pia. Haini saya pvalo nafasi pvanu za parti zitsanganyihao harumwa mbwana, karidja paro djiuzulu. Shitsokana sina hao. Na yapvo ngapvo sheleza, estarehe za nyuma inu kaya 2016. Wakati kao rende harumwa élection, saka udja na Colonel Azali yapvo, président ho wakati iyo, sha hundra yakana sina makungumanyo, na makungumanyo yakahimilia Mohamed Ali Soilihi, wanaze mbwana izo hata ridje, ripvenga yo zindru djine kao, etarehi neze objectif za mwanasiasa, neze kautsuguza ripvenga yo za sa tsena, zindru djine katsi ndizo. Humkinisha wandru wadjwamba kwatsuelewa, humkinisha wandru wabebala wala wakana hupvi, wakaona nda hupvi, sha ye objectif ndiyo kaya, si hwandza rike harumwa mbwana zidjoka usababisha ridjenge yentsi yahatru, yende harumwa uhuriya, harumwa udemokrasi, harumwa uwatwaniya, wenge heni pvahanu ridjoka ngasina mtsango utsanga, si kaririya, si utsanga mtsango. Ngaridjo rona na lawama, sha si karidja paro riya utsanga mtsango. Wenge, iyo tarehi, idja iri hundru, ha utsengelea yapvo, ridjihundru, baada rende harumwa zi assises nationales ka baadhwi ya parti zindji zahe opposition wakati kwadja zenda. Sha ulu pvanda karahitalifiana, akarika rame ukaya, eka ngarilo harumwa assises, rende rafanye tarehi yahe yentsi yahatru, rayiruma, hapvandzo, karina udjuwa sisi, rarume ntsi iyo, ramkwa dhwamana, ritabu ke karinde ra, zamba izo raenshi. Apvo nge heni namna ikao, ndizila assises zenda, zarenga suraya, she objectif, kaula ratsange pvatru, reshelezwa, mana risi kama dhwamana. Ndjadjo djuwa mimi binafsi, fitsi zo wanama. Rende, rinikwa dhwamana, rika mawaziri, rika ma directeur, ridje rivote wa même ritini wa bulletin wa Komori, halafu ye tarehi yontsi pia ripvire, ridje rambe kartsina zo mbeya wanu. Kedjaka haki, na yo ndjika usongeza na djihundra harumwa zi assises. Ripvaze ngayo, rilawa apvo, ridjihundru na makongomanyo. Ridjihundru na makongomanyo ya parti ikao, harumwa ezi mbwana zahatru, rikao hamba ka ngaritsanganya honda sinao, sha ngaritsanganya honda sinao, ili hindri, ili eze faida rakauomba ziparane harumwa ze assises zila, rizione, ze résolution zatsanganyiha yapvo ikao, zirenge eze akili za huona hukomori. Wataalamu wa huko wazijani uzontsi pia wadjihundru yapvo. Wa ma économistes na ma juristes na ma wandru wahe éducation, wontsi pia wadjihundru tengoni iyo, rikao hatsuka yake tsubidi, rinde raza ye akili, riza ye ndrazi, rifanye résolution, tsonda razidzihe na mo. Wenge ramba kayiri rihime riwaniye mbwana iyo, sha riwaniye hata pvanu sitsi madjohe, la utsokaya ika mndru ono ngo ngazendo nayi mtsu amba, a, zi ngazendo ndro, asha. Udjwamba ngazendo nayi hatsohima pvala, yatsuamba zi ngazendo ndro, yapvo ilo balahe. Zo nde sababisha sisi, APC, na baadhwi yahe ze parti ikao wahundri harumwa ye alliance yahe mouvance présidentielle. Ridjivuru. Rifanya G10. E G10 yo i évolué randzi. Hata ridje riwaswili leo. Idje ifarikiana mbapvi tsena wakati rakaunda harumwa ze élections zinu. Haukaya, pvaka inusu, wakamba kaya, karitsonda harumwa ze élections, na si ramba kaya, ibidi wandru wende harumwa ze élections. Sha izo zontsi pia muhisi muono kaya, ye APC toujours, rikaukaya ndasi, ne makongomanyo, si karipvendze rende wasi sheri na luwa na mbwana, ya uka pvanu saba hayinu karitsuhera babu si aridjo koza, ambo, si tsoka harumwa marengo ya heze mbwana. Wenge, ele tengwe la mwiso, na ili ndilo rakaudja, lili dhukuru wakati zamba wenu. Ele tengwe la mwiso karidjihundru harumwa ilo, lele tengwe rahabilia sontsi pia ukaya 2014, janvier 2014, nge ladhimu pvafanywa élection. 2024, ngapvo ze tarehi zangu ngatsungo zinga manyo itswani. Ngose ndjano imba madji raha. Basi. Apvo nge, nde hali iyo, 2024, rehantsi, nule litengo la mwiso, radjihundra harumwa ilo, tengo ikao, lipangiha, he G10, wala ikao ndo rakana magari no harumwa ze élections, nana wala ka kwadjaone maslaha wakati wo kana harumwa ze élections, sha wa adhérer, ridjatsa nyanda si ne Front Commun, ikao wahimilie ze mwana zahe élection. Lolo tengo la mwiso radjihundra harumwa ze mbwana izo, bale kasi wandzo harumwa marengo ya mbwana, riprofite opvanu, rambe, ukaya, si wasaya, na ngafikira masontsi pia, karitsudjitsa ne décision rairema. Karitsudjitsa ne décision ya ukaya, ngandzao, rihabilie wandru, wende harumwa élection. Karitsudjitsa, na wandru watsifikiri kabala si ma naïfs, rika utrompeha ne mwanadamu ikao, ndo ramba ngaro ndo rashindana naye, karika utrompeha. Karidja trompeha na Colonel Azali, hukaya kaida ya uhimilia voti zikendra hafu zendendro, hau wasitwa wandru wasindane, e mwendza nvu yahundre, yo tsi nde kaida ko yandza. Hafanya ze démonstration, na wadjo uri reprocher swasa, ka kamdja kapvo usiku fulani, mwana kapvo rirenge ze leçon izo. Sha hafanya ze démonstration kaya voti za uhalali, za mashindano ya kweli, za usawa, izo tsi zo kuzandza, ikandza. Sha ngeye, karidja habilia. Ukana rida harumwa ze voti izo, pvala ye mwidzi kadjadjo hundra le dzina lahe yado parwa mwidzi. Na pvo ngapvo mdzima wanazioni ikao, ngwao Beit Salam. Hariheza le djimbo djima ilo, hamba ngandzo ye safara leo, ye mwidzi, yado parwa mwidzi. Sha eka karidja mrambua yaoneso widzi wahe, hau pvenu ufu, yatsuka mhabilia mba ye mwidzi dje, katsi nde hali iyo. Hapvaha ngaridjuwa ye mwidzi, endo mwidja. Apvasa inu, yiribakia, kaze mwana raziwa na izo, rende rira voti, ra walo hunu ndani, ra walo pvondze, heni mndru ashuhudia, kaze voti zila zandaliwa ili zitsiparo ka voti, hau kweli. Zandaliwa zihibwa, na baada zihibwa, apvo Mngu ahipvendza yaziba, kadja kantsi, yadja ziredjeze. Apvo ndo pvandra waswili, ridjusele suala, tsitrende tsimwambiano kaya, sisi ki APC, ngarendo mbio ridji restructurer. Haukaya mengoni mweze solution yabidi ziparihanihe, inu nkodo ya siasa, ba yuo wa kisiasa. Ba nkodo ya siasa hindri, le sibela hayo, nde umilitantisme. Kana utoke na parti rime, nke karende mbio, ra recruter, ra former, ra himilia, misa majeshi wa siasa. Donc, apvo mengoni mweze solution ikao, randza, rizitekeleze, rizihabilie. Djapvo ikao, harumwa ye mbwana riwana winu, radjo kari rivoti zivobwa. Yapvo eni bwana sharia, ya uwanwa, lazima iwanwa, izo wanwa tsi ntsashi, ya mdru dunia. Hauka randzi wakati rilo harumwa ze campagne, ne mizingilidji ikao nde yakofanyishiha, o makandida ikao wakao harumwa ze mbwana izo, wawana, wafanya ze requête, osorome mahala kamisfanyiwa, leo ngaridjuwao, uka ye décision ya hisare ngwa ya mwiso, yahe Cour suprême, uka pvala hari ze voti nda zila, yo haba hatsi mbi hunu ndani, kedja hana recours ya sala. Iribakia na ukaya, eka ngapvo recours zofanya pvondze, izo nde zifanyiwao. E mahakama yandze, yontsi pia ikao, yo udjo umrenga recours hama ndizo, ya saisisseo. Na sisi, ngaritosao, zidudu zafanyiwa zontsi pia. Sha na hudjuliza, kapvani ye kweli, ye mbwana ya sabuzi, nde ya hatru ya hunu ndani, haka ze juridiction ze mahakama izo, baadhwi ya hazo, zo udjo heleya, zo udjo hamba ka pvanu, entsi ya hanyu kedja ruhusu, wanu ma particulier wadjo warisaisisse, kapvadja fanya protocole, yapvo waheleya. Yo udjo hamba ka pvanu ze délais, yaka lazimu mrisaisisse, yapvo kazidja mkinishiha. Yo udjo hamba ka yapvo nga